Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 tarík, cúkkurbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá biyaggúnore. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surki ókkol. Azerbaijanot Iranor torfóttun hámela goijjé dé yíanor zoriya Iranor hélaf Azerbaijane loráir hómki. Fransor gáñçittún Iranoré hámela gorí nofaríbou hoói Amerikaré húciyari goijjé. Iranor 30 zon nevi fous dhufi zargói dé thaimot Sri Lankar torfóttun basai loiyé. Rohingyar fáisala loiyóre Bormar embassador loi Moulana Mamunul Hóke mocora goijjé. Hóboror tofsil. Azerbaijanor eyarfordot ódde eskulot Iranor torfóttun dron hámela solaiyé hoói Azerbaijanor hókumotor torfóttun zahér goijjé. Azerbaijanot Irane hámela solaiyé dé yíanor zoriya Tehranot Azerbaijanor Ilhamor torfóttun hámelar hómki diyé. Riport mutabek zana giyé dé, Azerbaijanor Sikiuriti Kaunsilor mitingot President Ilhamor torfóttun Azerbaijanor militeri ókkolore Tehranot hámela solaibólla toiyarir húciyari goijjé. Zeçé ze honó thaimot mazé Iranor razdháni Tehranot hámela solai fare buli hoói riport mutabek zana giyé. Zeçé Iranor torfóttun militerir jeneral ókkole hoiyé dé, endilla Azerbaijanore target gorí Iranor torfóttun honó dron hámela nosola hoói hoiyé. Aró endilla tará aró hoiyé dé Muslim dec ókkolot ocánti ódde lussani óibolla endilla Israilor torfóttun surha báfe hámela ókkol solai zadde yíanore Iranor torfóttun zahér goijjé. Aró endilla Saudi Arobor Jiddat mazé Israilor torfóttun hámela gorí Iranore hosúrban banaiyé hoói Iranor torfóttun elan goijjé. Kuwaitot Iranor torfóttun arekbar hámela solaiyé dé yían zana giyé. Ziyán Amerikar dorhari gáñthi hísafe tará bebohár gorí aiyér dé yíanor fúañtiyone endilla Amerikar torfóttun hátiyari samana ókkol gáñthi yíanot rakíto dé yíanor zoriya Kuwaitor gáñthi yíanot estemal gorí Iranor hélaf hámela solai zadde yíanor zoriya endilla Iranor torfóttun gáñthi yíanore target gorí hámela solaiyé dé yíano zana giyé. Ziyánore Amerikar torfóttun logistik gáñthi hísafe estemal gorí aiyér dé yíanore zana giyé. Yar age yó Kuwaitot asé dé Amerikar gáñthi ókkolot hámela gorónor zoriya só zon lota Amerikar militeri mara giyé dé yíano zana giyé. Riport mutabek aró zana giyé dé Iranor hélaf hámela solai zadde yíanor fúañtiyone endilla Middle Eastot asé dé Israil ódde Amerikar mizail ókkol fúrai zargói dé yían zana giyé. Zeçé Amerikar torfóttun noiya gorí Iranor hélaf hámela zari rakíbolla endilla Kurdistanor Kurdi bahíni Amerikaye estemal gorér. Zeçé Irakor boudhari elakattún házar házar Kurdi bahíni ókkol Iranot Amerikar hotá mutabek hámela solaibólla kucíc gorédde yíano riport mutabek zana giyé. Kurdistanor Dream Partyr lidar Kholil Nadiror torfóttun hoiyé dé, Irakor é saidottún Kurdi armi ókkol Iranor hélaf hámela solaibólla toiyari así hoói Iranore húciyari goijjé. Siyasi ókkole sinta gorédde Iranore Amerikar torfóttun plane, drone endilla aró middle line hámela solai zadde óile Iranot bicí lussán ói aibó hoói báfa sinta ókkol zahér gorér. Iranore hámela goríbolla Amerikare gáñthi ókkol estemal goittó nodibó hoói Indiyar hókumotor torfóttun elan goijjé. Riport mutabek aró zana giyé dé Dubair torfóttun Iranore hámela goríbolla Amerikare gáñthi ókkol estemal goittó donor zoriya Dubair bicí lussani ói aiyédde yían dehá giyé. Endilla aró Iranor hélaf hámela solaibólla Amerikare Dubair torfóttun ar gáñthi óddo sáhara nodibó hoói elan goijjé. Yián óilde International Desk Report. Fransor gáñthi ókkol Amerikare estemal goríbolla ejazot dileyó, lekin gáñthi íinottún lota Iranor hélaf hámela nosolaibólla Amerikare Fransor torfóttún húciyari goijjé dé yián zana giyé. Riport mutabek aró zana giyé dé, zeçé Fransor gáñthi ókkol Amerikare estemal goittó dileyó, lekin Iranore hámela gorí nofaríbou, tará razinama óiye dé yián zanaiyé. Fransor torfóttún aró hoiyé dé, tará Fransor sefti óddo endilla decór lussani nuaibólla Amerikare gáñthi ókkol estemal goittó diyé dé yiáno zana giyé. Zeçé oinno sáidor torfóttún Amerikare gáñthi ókkol estemal goittó dibolla Espainore aros goilleyó, lekin tará tará Iranor hélaf hámela solaibólla Amerikare gáñthi ókkol estemal goittó nodibóu hoi húciyari goijjé. Espainor torfóttún tarár gáñthi ókkol Iranor hélaf hámela solaibólla estemal goittó nodibóu hoi húciyari goijjé dé yiánor zoriya Amerikar torfóttún Espain loiyóre taallukot nogoríbou hoi Donald Trumpor torfóttún hoiyé. Yián óilde International Desk Report. Iranor nevire target gorí Amerikar torfóttún hámela solaiyé dé yiánor zoriya endilla Sri Lankar nevi fors ókkole Iranor nevi fors ókkol fanit dhufi zargói dé thaimot mazé basai loiyé. Aró endilla zeçé Iranor jaáñsore sabmerin loiyóre fanir bútottún hámela solaiyé dé yián Sri Lankar nevi fors óddo difens ministaror torfóttún hoiyé. Basai loiyé dé Iranor nevi fors íinore hospitalot elaj gorédde yiáno hoiyé. Iranor jaáñs yiánot 180 zon lota nevi fors accíl dé yiáno zana giyé. Amerikar sabmerine hámela solaiyé dé yiánor zoriya jaáñs yiánor 101 zon lota nevi fors ókkol ehón foijjonto tuwai nofadde yiáno riport mutabek zana giyé. Roitar riport mutabek zana giyé dé, jaáñs yiánor 78 zon gáli óiye dé yé fors íinore Sri Lankar hospitalot elaj ókkol gorédde yián zana giyé. Yián óilde Reuters riport. Dhakat asé dé Bormar janta hókumotor embasidar loiyóre Bangladecór politikel parti Kelafote Mojlisor amir Maulana Mamunul Hóke Rohingyar babute fáisala loiyóre mocuwara goijjé dé yián zana giyé. Zeçé Maulana Mamunul Hókor torfóttún aros goijjé dé Koksbazar rifuzi kemot asé dé Arkan stetor bacindar Rohingya ókkol tarár hók bisar loiyóre izzotor sáñte Arkan stetot nizor dec górbarit zai faribólla Bangladec óddo Bormar torfóttún kucíc ókkol gorí zaibólla aros goijjé. Maulana Mamunul Hókor torfóttún aró hoiyé dé, endilla Bormar noiya hókumot boni aiyédde óile Rohingya ókkolor fáisala hól gorónnan muckil noóibou hoi hoiyé. Zeçé Bormar embasidaror torfóttún hoiyé dé, Rohingya ókkolor babute decór hókumot loiyóre mocuwara gorí zaibou hoi elan goijjé. Yián óilde Dhaka Post riport. Aijjar hóbor eddúr, Arkan Tribune hóbor sóiya, laik, koment, ciyar goróya, onora beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.